Аммаҕа иккис күнүн оптоволоконнай сибээс суох, онон олохтоохтор ханна да эрийэр, интернет ситиминэн туһанар кыахтара суох буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, оптоволоконнай сибээс улууска былырыын ахсынньыга киирбитэ, билигин сибээс үлэтэ мөлтөөн, олохтоохтор үгүс эрэйи көрсөллөр. Амма олохтоохтор иккис күнүн сибээһэ суох олороллор. Кыһалҕалаах дьон МТС суотабай операторын нөҥүө эрэ кэпсэтэр кыахтаннылар. Дьон-сэргэ бу тула үгүс ыйытыктаахтар. Наһаа эрэйдэннибит. Киһи онно манна эрийэрин даҕаны оттон сибээспит суох буоламмыт тиийбэппит. Онон хайда маннык буолан барда диэн боппуруос ыытыахпын баҕарабын. Аныгы үйэ 3G сибээһэ 2015 сыл ахсынньытыгар оптоволокно нөҥүө кэлбитэ. Сибээһи Дьокуускай куорат Эксперт Групп чааһынай тэрилтэ сүрүннүүр. Күн бүгүн тэрилтэ алдьаныы тахсыбыт учаастактарыгар өрөмүөн үлэтин ыытара биллэр. Сибээс суоҕуттан ордук элбэх кыһалҕаны үөрэх салалтатын тэрилтэлэрэ көрүстүлэр. Билигин ЭГИЭ, ОГИЭ туттарыытын кэмигэр интернет суох буолан, спутниковай сибээскэ төттөрү холбонон үлэлэрин ыыталлар. Срочнай докумуоннарбыт хаамыыта хамсааһына бытааран хаалла. Барыта интернетинэн кэлэр этэ. Билин буолан интернеккэ мен хатаан киирбэппин. Инньэ гынан барыта телефонунан буолла. Туох кэннин стационарный телефон, сотовый связь эмиэ суох. Аммалар сибээс холбонорун хас чаас аайы кэтииллэр. Ама салгыы маннык түгэн хатылана туруо дуо диэн боппуруостаахтар. Оптоволокнобут кэнэ үчүгэйдик үлэлиэ диэбиппит олох бу күннэргэ наһаа куһаҕаннык үлэлиир. Мин оҕолорбун кытта холобур оҕолорум Красноярскайга үөрэнэллэр, олору кытта сибээһим суох бу күннэргэ. Кэнники бириэмэ сибээспит ыдьахай мөлтөөтө, быста-быста кэлэр. Холобур биһи Буомматтан биһэн километрдээхиргэ болурга олоробут. Дьэ ити курдук сибээс тупсарыгар бары да эрэнэн күүтэн олоробут. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.